Okey, kalau korang tengok tajuk yang aku tulis, mungkin korang akan cakap aku jangan mengharapkan sangatlah dengan Apple ataupun dengan iPhone 12 series yang bakal dihasilkan bulan September tahun ni, sebab harapan tu satu benda yang agak perik jugalah. Ia bagikan candu kan. So, aku sebenarnya tak nak letak harapan yang tinggi untuk iPhone 12 series, memandangkan macam iPhone XS Max tu aku letak harapan jugalah, tapi agak mengecewakan lah untuk iPhone XS dan XS Max masa tu. But then untuk iPhone 11 Pro dan Pro Max, harapan tu dia macam ada sinar, sebab Apple dia mula meletakkan ultra wide camera dengan bateri yang lebih tinggi, dengan pengecasan pantas 18 watt finally, first time pengecasan pantas 18 watt dalam kotak. Dan bila aku tengok untuk iPhone 11 series masa tu, aku nampak yang Apple dia dah cuba keluar daripada kotak dan dia dah cuba membuang ego diorang yang dulu, yang stick to bateri kecil, yang stick to kamera biasa. Sebab sekarang ni permintaan memang tinggi untuk teknologi yang baru. Even Android pun dah jauh gila ke hadapan dari segi teknologi diorang. Macam-macam yang Android dah keluarkan teknologi-teknologi baru sekarang ni, dan aku rasa Apple masih jauh di belakang. Aku jangkakan untuk iPhone 12 series kali ni, Apple mungkin akan step forward lagi lah untuk dia punya teknologi. Okay, first thing, aku mengharapkan yang Apple akan meletakkan at least, kalau tak 120Hz sekalipun, at least refresh rate 90Hz untuk iPhone 12 series kali ni. Kalau tak iPhone 12 sekalipun, at least iPhone 12 Pro ataupun iPhone 12 Pro Max. Untuk Pro version, at least kalau ada 90Hz, itu sangat-sangat bagus lah. Kalau tak ada untuk 12 pun, aku rasa tak ada masalah sangat, sebab kita tahu biasanya kalau iPhone 12 ni ataupun pengganti kepada iPhone 11 nanti, dia akan jadi iPhone yang dia nak tirikan sikit, sebab kita tahu iPhone 11 pun masih tak ada fast charging 18 watt dalam kotak jualan. Even dia bukan 3 kamera, dia just 2 kamera, dan masih menggunakan LCD. So aku tak letak harapan tinggi lah untuk iPhone 12. Kita tahu yang baru-baru ni rumours ada mengatakan bahawa Apple mungkin akan menggunakan kamera sebesar 64 megapiksel, dan bagi aku sendiri personally, ia satu berita yang baik. Dan dalam masa yang sama, aku rasa macam kurang senang jugalah, sebab aku tak rasa Apple akan menggunakan megapiksel sebesar itu, jam daripada 12 megapiksel into 64 megapiksel. Personally, aku tak berapa suka sangat untuk megapiksel yang tinggi ya. Kita tahu Google Pixel dah membuktikan bahawa megapiksel yang rendah dan processing software yang bagus mampu menghasilkan gambar yang cukup berkualiti dan gambar yang cukup bagus. Dalam masa yang sama, Apple pun membuktikan perkara itu juga dengan sekarang iPhone 11 Pro dan Pro Max. Even 11 Pro sekarang ni pun menggunakan kamera 12 megapiksel. So aku rasa untuk penggunaan 64 megapiksel bukan satu keperluan lagi sekarang ni. Tapi aku rasa Apple is Apple. Kita tahu Apple macam mana, dia orang tak akan gunakan something yang bukan satu keperluan, tapi dia akan utilize apa yang ada dan dia akan improvise sedikit demi sedikit. So itu Apple yang aku tahulah. So aku rasa Apple maybe akan just improvise in terms of software, dan improvise maybe megapiksel akan naik, tapi tidak terlalu tinggi sampai 64, maybe sampai 48 ataupun maybe sampai 24 kan. Aku just predict saja. Dan benda seterusnya adalah dari segi harga. So kita tahu yang iPhone 11 Pro dan Pro Max untuk harga pasaran di Malaysia makin turun kalau nak bandingkan dengan iPhone XS dan XS Max. Kalau kita tengok balik iPhone XS dan XS Max dan iPhone 11 Pro Pro Max, memang penurunan tu dalam 100 ke 300 lebih kurang macam itulah. Dan itu satu yang memang positif untuk pengguna di Malaysia. Tawaran teknologi yang bagus berbandingan XS dan XS Max, tapi harga yang lebih rendah sedikit. Dan aku harapkan juga untuk iPhone 12 series kali ni akan ada juga penurunan harga di pasaran Malaysia. Walaupun tak ada turun harga yang mendadak, at least dalam 100 ke 200 pun dah cukup-cukup bagus lah. Dari segi design pula, aku mengharapkan yang Apple akan remove notch dan akan menggantikan skrin dengan paparan yang penuh dengan teknologi yang barulah. Kita tahu yang sebelum ni Oppo dengan Xiaomi pernah menunjukkan teknologi kamera di bawah skrin dengan skrin yang penuh gila. So itu memang sesuatu yang bagus untuk teknologi tahun 2020, even untuk tahun-tahun ke depan. Dan aku mengharapkan yang Apple akan develop juga teknologi yang lebih kurang macam tu ya. Walaupun Apple tak remove notch untuk semua iPhone 12 diorang, at least untuk model Pro dan Pro Max pun dah cukup bagus. Tapi kalau Apple tak buang notch sekalipun, at least lah kan, Apple akan minimizekan sikit lah size notch yang ada pada iPhone 12 series yang mendatang nanti. Sebab aku rasa notch yang ada pada iPhone sekarang ni memang bagi aku terlalu besar, dan dia memang agak mengganggu juga lah kalau nak tengok video dan main game. Notch pada skrin iPhone sekarang pun dah digunakan dalam jangka masa yang agak lama, which is iPhone X, iPhone XS dan iPhone 11 Pro Max. Dah 3 tahun dah Apple menggunakan skrin jenis notch. Selain itu juga ada rumours yang mengatakan bahawa Apple akan menggunakan design lebih kurang macam iPhone 4, which is design yang sedikit berkotak. Dia tak macam curve macam yang digunakan pada iPhone 11 Pro sekarang ni.
Dan itu satu berita ataupun rumours yang agak positif untuk aku, even untuk pengguna-pengguna iPhone ni yang di luar sana. Sebab aku rasa design iPhone X ataupun design 11 Pro Max ni sekarang ni macam agak membosankan jugalah. Sebab design tu sama, dia just tukar gelas belakang dan logo tu ditengahkan sikit, dia tukar design kamera. So in term of feel tu memang macam pasal iPhone X je, cuma dari segi kamera lah nampak lain sikit kan. Aku mengharapkan yang Apple akan menggunakan juga design yang baru, walaupun design tu tak adalah baru sangat macam iPhone 4 punya design kan. At least feel tu berbeza daripada iPhone 11 Pro ataupun iPhone X yang aku tengah gunakan sekarang ni. Okay, the next thing is port USB Lightning sekarang ni. So kita tahu yang Apple dah menggunakan port Lightning USB dah hampir 10 tahun. Dia tidaklah sampai 10 tahun tapi hampir 10 tahun. Aku rasa dalam 7 ke 8 tahun macam tu lah, daripada iPhone 5 2012 dulu kan. So masuk tahun ni 2020 dah kira-kira macam 8 tahun lebih kurang lah. Aku rasa untuk tahun ni dah tiba masanya untuk Apple get rid of Lightning USB untuk iPhone orang. Sebab kita tahu tahun ni majoriti produk Apple yang jenis premium ataupun dijual dengan harga mahal macam MacBook Pro ke, iMac ke, Mac Pro ke, iPad Pro, even iPad Pro yang baru sekarang ni dah menggunakan jenis USB-C bukan Lightning port. Aku mengharapkan yang Apple akan menggunakan USB-C untuk iPhone orang. Sebab aku rasa USB-C lebih convenient, lebih universal dan lebih memudahkan. Last but not least, aku mengharapkan yang Apple akan bagi sekali fast charging 30W dalam kotak jualan orang. Sekarang ni kita tahu yang fast charging adalah satu perkara yang agak penting untuk pengguna sekarang, dan even Android pun dah cecah sampai ada 55W, ada yang sampai 60W, tapi Apple masih menggunakan 18W. So aku mengharapkan yang Apple akan improvise diorang punya fast charging sehingga at least lah, paling maksimum pun 30W kan untuk tahun 2020. Sebab aku rasa 18W tu macam kurang relevan juga lah. Sebab sekarang ni untuk peranti mid-range, even mid-range yang harga bawah 1000 pun dah menggunakan 30W untuk dia punya fast charging. Why not Apple 30W consider kan untuk peranti premium macam tu kan. So guys, aku rasa itu saja perkongsian aku untuk harapan aku mengenai iPhone 12 series yang akan dilancarkan pada bulan September, insyaAllah. Aku tahu harapan ni memang agak sukar dan agak tipis juga untuk Apple buat, tapi ini hanyalah sekadar aku punya isi hati dan sekadar macam prediction aku lah untuk iPhone 12 series yang akan dilancarkan kelak. So maybe benda ni ada yang betul dan maybe ada yang tidak. Kita tunggu dan lihat sama ada Apple akan keluarkan specs macam ni ataupun Apple still dengan keegoan dia orang. Okay guys, aku rasa itu saja dari aku, Faiz Zainal. Jangan lupa untuk follow Twitter dan Instagram aku, dan jangan lupa untuk subscribe channel ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam video. Assalamualaikum.